Wigun hem kong nang so bolero pick up kaching koi. Pini phai kuni ni phai siar ni ada por phai truck apor malam dilaujan number 1 and it's 39 atowar pi along ihum bolero pick up kapachat par pick penajok ahiring tangrak pen kaching koi. Bangso kaching koi fit agari registration number laki AS03 BC 7472 hen lapen gari kate war abang fuamen laki artap khan jorhat asor pusi pangthek ponlo. Sitami kopai kemi par pick penajok gari kate war abang fu hangnat aring keso awelan. Lapen tong sekot pen bukajan pulis atum arjulong si adimak long an humridam. Lapen pulis atum wang pen karju panahut gari kate war abang fu pen kacithanan atengke. Gari arlu along kecho ajang thusi kewan lapen jorhat pensi bangso ajang thu kewan nong bukajan si pon thuji pusi gari kate war abang fu pen cethandu. Lasi doan asai musitami bukajan raikom saikhiya tumsi cipari beng ponlo. Bukajan pen Lawrence Lekte Loti Kimi News Karbi Anglong.